bantuin. Bang, pertanyaan yang kedua apaan tuh? Loh, ntar lu tertarik. Marilah kemari. Yeah, cuma bantuin doang sih. Ayo, Tadi minta yaudah deh. bantuin. Tuh. Kalau nggak mau dibantuin ya udah. Wah, pertanyaan yang kedua nih rada-rada susah nih. Apa? Nih. Siapa nama orang yang minggu kemarin nonton Lenong Bocah di Assalamualaikum. Salam. Be, bawa majalah lagi nggak, Be? Majalah. Weh, ini Majalah. Be. Ayo yang dapat. Berarti yang berhak ngisi kuis di majalah nih, ayo. Haha. Abang mulu deh. Ayo kan sekali-sekali. Kalau abang kagak bakal menang deh pasti. Mendingan lo kasihnya aja, doanya kan selalu manjur. Sini, sini, sini. Mendingan kasih Aye aja. Aye kan masih anak-anak, masih polos, belum banyak dosanya. Pasti deh Aye bisa menangin kuis. Kan aturan mainnya siapa yang dapat duluan majalah nih, dialah yang berhak ngisi kuisnya. Hei, lu apa-apaan sih? Babe lu baru pulang, bukannya salam tangan kan nih? Salam tangan, salam tangan. Iya. Cium tangan. Ini malah majalah direbutin. Emang ada apaan sih? Ini lagi semuanya. Oh, Be, minjem pulpen buat ngisi kuis. Ntar dulu. Lu majalah direbutin. Lu lebih sayang majalah apa babe lu? Iya, babe dong. Babe dong, Be. Tapi, Be, ini majalah sangat penting banget, Be, buat masa depan kita. Iya bang, lagi pula hadiahnya tuh oke-oke. Kan sayang kalau dilewatin gitu aja. Lu lagi. Orang bukan bikinin minum kek, malah majalah juga direbutin. Bang, bang, kalau bikinin minum kan bisa besok-besok atau ntar. Iya. Nah kalau ngisi majalah, jarang kita ngisinya. Sini, sini, sini. Emangnya ada apaan sih? Kemarin-kemarin juga gua beli majalah kagak ngapa-ngapa. Bah, nih Be, kuis Lenong Bocah tuh kerjasama sama majalah, Be. Iya, majalah yang entu, Majalah Be. tuh, terus sama sponsor-sponsor lain. Ih, babe ketinggalan zaman. Heeh, lagi pula kan kita kan udah tahu tentang Lenong Bocah, iya nggak? Iya, Be. Isinya gampang. Oh, jadi itu kuis Lenong Bocah? Iya. Oh, kuis apaan, Din? Kuis Lenong Bocah, Be. Lenong Bocah. Apaan? Beca. Be. Semuanya. Karena yang dapat majalahnya Aye, jadi ntar kalau misalnya menang, yang dapat hadiahnya ya cuma Aye doang. Tapi babe sama semuanya boleh bantuin hadiahnya ngisi. oke. Iya, enak aja. Ada TV, Be, ada kulkas. Ah, macem-macem, Be. Ada pokoknya video game, Be. Oh, keren, Be. Coba, Din, lu lihat. Ayo semua ikut dong. Enak aja, bantuin abang. Ntar kita kagak dapat hadiahnya, iya enggak ya? Oh, asa. Ya udah, Be, bantuin Aye. Ya udah, coba pertanyaan pertama. Nih, pertanyaan pertama nih. Iya. Sebutkan saban hari apa aja Lenong Bocah diputer di TPI. Lah, Rebo, Rebo, Rebo. Udah tahu si Odin. Si Odin. Ya, nyak, itu semuanya ngikut-ngikut. Ayo deh bantuin. Bang, pertanyaan yang kedua apaan tuh? Loh, ntar lu tertarik. Marilah kemari. Iya, cuma bantuin doang sih. Tadi minta bantuin. Tuh. Kalau nggak mau dibantuin ya udah. Wah, pertanyaan yang kedua nih rada-rada susah nih. Apa? Nih, siapa nama orang yang minggu kemarin nonton Lenong Bocah di TV Kelurahan? Ya Allah, susah banget. Udah lewatin dah. Lewatin aja, Bang. Ah, nyak, ngikut-ngikut juga. Ini mah cuman bantuin doang kalau nggak mau. ya Oh. Tadi kan Yang ketiga, yang ketiga. Nih, yang ketiga nih. Sebutkan tokoh pemeran Lenong Bocah yang berat badannya di atas 50 kilogram. Ah, Polisa! Polisa! Itu sih bukannya pertanyaan tuh. Iya. Sama aja nyindir. ITB. Kagak nyindir gua, gua mah langsingan dikit. Oh, apa? Ya, terusin. Terusin, terusin. Ya, terusin deh. Nih, pertanyaan yang keempat nih. Keempat. Jawablah, betul apa salah? Betul. Apakah Ih, betul aja. Wow, nih dengerin nih. Apakah kepala Umi ada pitaknya? Pala aku dipitain sih, ah. Emang Pala lu yang mitrain gue, Jadi nggak apa-apa gue. Iya, ayo periksa. Lah, tapi nggak ada nih. Adanya bisul. Bisul. Ini jawabannya salah. Salah jawabannya. Iya, lagian tuh panitia ada-ada aja sih. Bikin pertanyaannya kagak-kagak aja. Ini bukannya pitak nih, koreng. Jawabannya betul apa salah nih? Iya, salah lah. Salah. Lalu. Jelek-jelekin nama ayah aja. Nama lu udah jelek. Tentang Nyarogaya yang cantik di situ nggak ada. Adanya kulit bersisik. Nah, sekarang semua pertanyaannya udah diisi. Nah, cuma dikit. Nah, sekarang aye pengen gunting, terus aye pengen tempelin di kartu pos. Ya udah, gini, lu ngapain tapi pos ini kapan nih? Ya. Kagak usah diposin, Be. Usah, Be. Aye kirim nih kuis pakai burung merpati aye aja ke panitianya. Kita kalau merpatinya nyasar gimana? Kagak mungkin, Be, kagak bakalan. Soalnya burung itu udah mateng. Iya, udah pengalamannya udah gede banget, udah lihai banget dah. Waktu itu aja, Be. Surat. Bukannya nganterin surat aja dia bisa nganterin anak ngilang, dia anterin sama rumahnya. Dikasih duit 10.000. Oh, udah. Belum, gue yang ngasih duit 10.000. Ayo, Bang, kita ituin, kita gunting. Oh, lu pengen dikasih hadiah ya sama gua, bye-bye. Udah kita. Yaudah lah. Ayo. Gunting, Bang, gunting. Ngomong-ngomong gimana tuh kabarnya Nyak Mumun sama Kong Sanusi? Tahu dah, aja jadi pusing sendiri. Lagi tuh tua-tua lagi pakai maran-maran segala. Marah-marahan kenapa sih emangnya gara-garanya? Tahu dah, katanya sih si Kong Sanusi kan ini cemburuan sama Nyak Mumun. Kan Nyak Mumun sering beli itu tuh, apa tukang sayur keliling. Nah, sama tukang sayurnya sering dikasih bonus apa cabe, tomat, bawang segala macem deh. Nah, Kong Sanusi tuh nyangkanya yang kagak-kagak. Yaelah, tukang sayur aja dicemburuin. Ya udah, kalau dia nih katanya nih mau pisang ranjang segala, Bang. Pisang ranjang? Ya ampun, pisang ranjang. Wah, kagak beres nih. Pokoknya lu mulai sekarang nih, hari ini juga lu mesti bilangin tuh sama Kong Sanusi, sama Nyak Mumun. Jangan pada berantem. Oh, Kong. Lagi ngapain orang-orang pada pusing ngurusin urusan gue? Iseng amat. Lagian Kong pakai musuhan segala. Kenapa sih, Kong? Ya non, nenek lu keras kepala. Lah, kalau soal keras kepala mah Nyak Mumun emang dari dulu. Pernah, Kong, Nyak Mumun kejudot pintu. Yang hancur malah pintunya. Gara-gara kepala Nyak Mumun keras banget. Udah nih kalau ngomong suka sembarangan nih. Lagi sih engkong ah, udah tua-tua pakai berantem segala. Kan kagak baik. Ya Mus, abis mau pergi mana lagi kalau emang dari sononya udah begitu. Nah sekarang Nyak Mumunnya mana? Ya gue pulangin ke orang tuanya. Pulangin ke orang tuanya? Iya. Nah orang tuanya Mumun kan berarti nenek aye. Buyut aye. Nah berarti kan udah meninggal. Udah meninggal. Ya ampun. Ya maksud gue kasihin aja sama orang tua yang lewat di depan jalan. Ya ampun, kok gimana sih? Yaudah deh, ayo nyari Nyak Mumun aja deh. Yaudah ikut yuk. Selalu. Si Udin udah biarin aja sini ya. Dia nemenin gue, ada perlu gue. Lah, engkau kenapa ayo di jalan di sini, Kong? Nih gini nih, sini nih, kasih tau Udin. Nih, di sini tuh ada kuis. Nih, lu. Kuis. Maksudnya Engkong tuh pengen bantuin lu kan pinter, lu isiin gitu, bantuin. Iya, Engkong. Ini mah majalah minggu kemarin. Udah telat, Kong. Ayo juga ngisi nih kuis nih. Iya. Tuh. Ayo juga ngisi nih kuis. Udah telat. Iya. Ya udah lu isiin aja, kagak ngapa-ngapa deh, gue pengen dapat hadiahnya. Percuma nih, Kong. Kagak bakal nerima panitianya biar dikirim. Ini kan majalah minggu kemarin. Iya. Hah? Tapi ini apa? Jodohnya belum kan ini? Kontak jodoh ya. Kontak jodohnya belum telat, Pan. Iya. Belum sih kalau kontak jodoh. Iya nih, itu ada cewek. Nih ada cewek cakep banget, Din. Gue pengen nulis surat ke dia ya. Ditulisin surat ya. Ji, engkong ada-ada aja nih. Ntar kalau ketahuan Nyamun bagaimana? Iya, dia kan lagi kagak ada di sini, nggak apa-apa. Lah, kalau begitu caranya, jadinya Ai sama aja mengkhianati cintanya Nyamun dong, Kong. Ya kagak, Din. Ini kan cuma buat iseng-iseng doang. Enggak deh, buat ngisi waktu kan. Deh, lu bantu isi ya. Ini kan ada ceweknya tuh, pas banget ceweknya cakep. Dia pengen ketemu ame cowok yang baik hati, royal, dan pakai kacamata. Nah, kan cocok sama gue, Din. Kacamata ya? Iya, ya udah lu bantu isi deh, ntar gua kasih duit deh.